Dans un petit village au bord de la mer, vivait une jeune femme nommée Elara. Elle était connue pour sa beauté et sa gentillesse, mais aussi pour son amour inconditionnel envers son mari, Bertin, un pêcheur courageux. Chaque matin, Elara se tenait sur la falaise, regardant Bertin partir en mer avec son bateau. Et chaque soir, elle revenait au même endroit, scrutant l'horizon jusqu'à ce qu'elle aperçoive la silhouette de son bien-aimé rentrant au port. Un jour, une terrible tempête s'abattit sur la région. Les vagues étaient si hautes qu'elles semblaient vouloir avaler le ciel. Bertin et son équipage étaient en mer ce jour-là. Elara, paniquée, courut jusqu'à la falaise, priant pour que son mari revienne sain et sauf. Les heures passèrent, puis les jours. Le bateau de Bertin ne réapparut jamais. Les villageois tentèrent de la consoler, lui disant qu'il était probablement perdu en mer. Mais Elara refusa de croire qu'il était mort. Chaque soir, elle retournait sur la falaise, scrutant l'horizon, espérant voir son mari revenir. Les années passèrent, et Elara vieillit, mais elle ne manqua jamais un seul coucher de soleil. Elle restait là, immobile, les yeux fixés sur la mer, attendant celui qu'elle aimait plus que tout. Un jour, un vieux marin du village s'approcha d'elle. « Elara, dit-il doucement, Bertin était mon ami. Je sais qu'il t'aimait plus que tout. Mais il est temps pour toi de laisser partir son souvenir. Il ne reviendra pas. » Elara le regarda, les yeux remplis de larmes, et répondit, « Je ne peux pas. Tant que je serai ici, à l'attendre, une partie de lui est encore vivante. Si j'arrête, ce sera comme s'il disparaissait une seconde fois. » Le vieux marin hocha la tête, comprenant qu'il ne pourrait jamais la convaincre. Elara continua à attendre, jour après jour, jusqu'à ce que, un soir, elle ne revienne pas sur la falaise. Les villageois la retrouvèrent le lendemain, allongée sur le sol, un sourire paisible sur les lèvres. Dans sa main, elle tenait une vieille photo de marin. Elara fut enterrée près de la falaise, face à la mer qu'elle avait tant aimée et qui lui avait tout pris. Les villageois érigèrent une petite stèle en son honneur, gravée de ces mots, à Elara, qui aima jusqu'à son dernier souffle. Aujourd'hui, les pêcheurs du village évitent de passer près de cette falaise les soirs de tempête. Ils disent qu'on peut encore entendre le vent murmurer son nom, comme si la mer elle-même pleurait la femme qu'il avait tant attendue. L'amour peut être à la fois une source de force et de souffrance. Parfois, il faut apprendre à laisser partir, même si cela signifie abandonner une partie de soi-même.